onèng, makè pa'amin onèng. Sampèyan onèng ka carètana bajingan andi' pottra kèyaè, tao? Boleh carètana. Kaulâ onèng carètana dâri Habib Hasyim Assegaf. Ini carètana. Bâdâ napa enten, rana, Habib Hasyim. Dhimèn, ngerti kan? Dhimèn bâdâ kèyaè, andi' pottra binè' sèttong. Tadâ' ka bâjâna kabin, can sè apa nè, wah? Pola nyarèyaghi bhâkal bâyu. Ghi' jhâ' bân-salombân, Lè'. Tako' ta' bisa ghântè bulâ kaulâ. Ana' nèng sèttong. Nyarèyaghi poso popona. Ternyata poso popona ner-mener kabbhi. Nyarèyaghi la bâdâ sampè' tello popo, terros sè bhender. Pas bâdâ ana'na bhâjing, alè. Sopan. Pas enten anu, enten sè lakè', can apa, can kèyaè. Oh, waduh. Oke, ana' bhâjingan, lo mati sopan, setan, ya. Kan sepi. Rumah tua, rumah tua. Ya, pakai api kan kiri, Kak. Api sana bhâjingan. Pakuat. Kan mending bini kan cetrapas. Jhâ' kita ada menengahnya. Kaulâ onèng ciri-ciri nèng bini gara-gara sinetron. Kaulâ dâpa' tuh gigir kaulâ. Pak, tadi ya, dia, mulai laki, mulai laki. Tuh, nah, apa nih? Coba ibu datang di pengajian. Awas, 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 awas. Karena dia mesti abdi, dia boleh, abdi, dia boleh. Padahal ghânèka sè sala sinetron. Cerita nyata rowa nèng Indosiar. Jadi, bâjâ nyowan rowa. Ah, prèng lakè' pas salam. Apa? Dibulin kiai sering ya. Enjâ' dâi ma' jhâ' ras-kerras demi anak. Ada nama? Mayu mon istikharah ghâllu. Mon istikharah jhubâ' sè sangasanè, kèng mon istikharah bhâghus, mayu ma' pakabin. Din, nah, jhâ' mangkat bâdâ temmo. Istikharah dhibi'. Istikharah sè kiai. Sè nyaè tanpa pamitan ka kiai, noro' istikharah kiai. Padâ kobâtèr. Tako' kiai padâ kobâtèr. Oh, seminggu. Ayo, no. Engko' istikharah nyaman. Mungkin di istikharah nyaman. Ya, udah, selesai. Ya, udah, nemu, no. Memang makasih, nih. Kabin, nih. Habisan berbagi. Sekejap, kiai, kiai seppo, semua. Paling sini gantian baju. Baik, baik, baik. Kiai penceramah. Lagi ini wah gentih. Allah, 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 gentih, seppo. Stop, Bapak. Pas rèng porè, anggep rèng porè. Pas usul ka kiai ngodâ gini, kayak gini, no. Anu, ra. Ajunan abana ghi' bâdâ, ra. Ya, ta' tao rèng porè jhâ' bhâjingan. Ghi' bâdâ. Èngghi ajunan nyatorra lèngghi, ra, abana nyatorra lèngghi sadhâjâ. Jhâ' ora. Aduh. Arapa ta' tontonan ka pangajiân. Dâ' maca aran sè mamaso' ka pangajiân. Dibulin polè, entar ka bapa'. Kol 12, ta' ngerti. Tanya ka embu'. Dâ' ka embu' eppa'. Eppa'an polè jam kènè'. Ra-para sobbhuna polè. Oh, tao nè, eppa' ta' sadar. Tao, kènè' bâlâi. Jhâ' lapisan kiai, pakkona bâgi. Ya, jalan lah. Mari tinggal kita. Kita apa ini? Ayo, jadi antara apa, sobbhu dâteng. Sokon ngecelot ka kabbhi. Tao jhâ' di rumah. Apa ngiko, apa main, pokoknya ngecelot ka kabbhi. Mak, bâdâ kakè apa, Jo? Ta' ngiko, Bang. Arapa? Tuh, dia jhâ' pangajiân. Terros? Oh, yang pamit ka sampèyan, Pak Haji. Muncul ada apa, nah. Jadi, menyurus kan, oh, mau nang karok ke mana? Bisa kok minta kepada Rocky, Rocky kakè. Mau nang karok ke mana? Mau ke pengajian. Allah, sebuah itu. Kok anu asura karok, kok. Entar sini, kawan. Bi' ghulâ sampèyan èmellèyaghi jas. Pas èsorbana malè mirip bân kèyaè. Yâ tao mon kèyaè. Sorban nèka yâ. Kok ta' tao cara masor kèyaè. Èngghi to, Iwan. Malem, lambâ' ghidhâ' kendaraan, ada. Lebbi lampu senter. Dâpa' ka tengnga'anna jhâlân, arè kapan nemmonè ajâm lakè ajâm. Yâ, jârèya kabâji'ân. Takon. Oh, iyâ, larang. Arè kapan nyorot? Nyorot. Iyâ, maju. Kè anadine ajâm. Èkèco' ajâm, Pak. Paè keppè' ko maso' ka dâlem jasa. Sè ana' nèng nèng ano matone. Akhirnya, sakdâ' ka pangajiân, orèng asalaman kabbhi, pas è budi, Pak, maso'. Bu, orèng kodhu sasalaman nyom-nyomè. Ya Allah, mata alèm, mata iyâ, ora rowa. Coba abana ka pangajiân ngepèkè kabbhi. Padahal ajâm gitu lah. Habib Hasyim beri saya cerita, ini kok ya. Tadi, di budi. MC itu lah keggu. Wah, pacaran masih dua tiga. Nih. Itu orèng ngebot, jimbangan, oke, rata. Gak ngolok salam. Pasti bapak mau pada kancang pada bajingan. Bang, pada sini, Kak. Pantai gini. Oh, emang kiai penting aku. Aja sih udah, Bang. Semoga kata orang rabu. Pas si bajingan si bapak, ini waktu rumah nih. Usul pakai. Oh, jodoh aku. Mak udah liya, oh, pada tinggal. Napa? Tinggal lagi. Sampèyan manabi pidato, ta' osa pidato ngangghuy tolok, ta' osa, ta' lebur. Tobuk pon di dokter sampèyan. Torè samangkèn. Nèka bhâkal bâdâ duwâ' orèng sè atanya. Duwâ' lakè' binè' sèttong. Kodhu jâwâb, Kè. Kèng jhâ' jâwâb dâri tolok, jâwâb dâri tèngka. Sako, sako. Jhâ' sakanja'an. Aneh. Paling sering ada, ya, anu, saya, si bajingan. Pak, baca sini. Si bajingan saya bagus. Ayo, jawaban sih, ya. Dan saya bapak nak ngucap, "Nerros, Kiai, nerros, Kiai." Padahal pada la tao apa sè èmaksud. Tadi budina, bajingan sè sèttongnga, pada kanjâ lagi ya. Kita orang bapak, Pak, ngoca' sè bajingan di atas. Ibadah aja. Terus, Kiai. Terus, Kiai. Ah, pada rèng binè', Pak. Rèng binè' tabâk rembhâk, ma' bisa. Ah, binè' angkat kau paling serius. Tanangan nèka sè binè' nèka pas aghellâ', Pak. Èpamaso' ka dâlem berkat. Terus, pakai tello, ayo bagi. Bajingan lawan ya, yo, jhâ' belum tello. Ah, jhâ' belum tello. Orèng Pak Kocak, wadi, wadi. Dari keluar tello, keluar aja. Santa toron dâri panggung, bâdâ orèng ajâ bis pèssè. Waduh. Belum, ngangkang nih kan ini. Aja seru ngangkang. Pak Mole nih, ibu ganggu ya. Apa cakana? Ambo rojo ngabâ jini. Mak nyaman tuh dia. Tolong di panggung ya, engko' ngèco' samalem, ta' kèra ollè ruya' dâri. Iyâ, iyâ, kok mon ngaji, kok nolong. Amin. Pas akhir ora ragu. Ana' ini, Pak, baca sini, ya. Nggih, Pak. Dulu terus akan saya. Tako' kabajingan. Patong Gusti. Sè binè' itu kan yang, ya, menurut tak tahu, yo. Bâ, Deng, kemudian tak onèng, kita kemarin tenor, Pak, rahmatullah saja. Mulai gampang, ya. Terang, Pak. Saporana, pocong itu. Bâ' ghellâ' sè mangkat, kan bâ' sakta, kan bâ' mobil. Ada, kok begitu aja. Amat kasih lah, kasih nom nih. Dengan jadi kiai, kalau itu, enggak. Enggak terakhir, loh. Ambu. Nah, ini Pak Ambu, Pak. Sèpa' ini Pak Ambu, pas dhâddhi rèng bhâghus, dhâddhi orèng sè bhender, husnul khatimah, pas ketemu si orèng. Amin. Arèya. Molja sebab ana'na tanpa ego, Pak. Jawabnya. Ra'aital ilma sahibuhu karim.